Čuj, kaj si ti že imel puno bab? Pa kva ti govoriš? Kva praviš? Če si imel že dosti žensk do zdaj pred mano, Baby, no. Kva? pa daj povej, no, če me zanima. Lej, a veš, meni tudi v resnici ni lahko. A ne? Predstavljaj si, tam si ful hud tip s takim geštelom, ki je moj. Mlad, lep, te učke, te vroče ustnice. In valjda vse te samičke, a veš, one so tam bogate, na počitnicah so, tipi jih valjda zapostavljajo, te bogatini špilajo golf nekje tam daleč stran. In one same ne vejo, kva bi sploh same s sabo. Valjda vidijo tam enega orang tipa, ki densa, tako kot norc, a veš. In pol kaj, a veš, posod te hočejo. Povsod, za vsakim vogalom te hočejo, tam ležijo ključi od sob, od hotelskih sob, denar, denarence vse posod. In kaj jaz, veš, jaz pol ne morem, to je kupenih skušnjav, baby, no, ni mi lahko. In pa kaj se razumem, samo ti v bistvu izkoriščaš ženske, Ne, veš, oni oprosti. izkoriščajo mene, a nisi res? štekala ali kva? Ne, a res? A one tebe izkoriščajo? Baby, no, kako je v resnici že teb ime? Frančiška. A to ona Frančiška iz Visoške kronike? Nobody puts my baby in the corner. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. With my body and soul, I want you more than you'll ever know. So we'll just let it go. Don't be afraid to lose control. No. Yes, I know it's on your mind when you say, stay with me tonight. Can't remember you're the one thing I can't get enough of. so I'll tell you something. This could be love because I had the time of my life. Never felt this way before. Yes, I swear it's so true, and I owe it all to you 'cause I had the time of my life, and I searched through every open door till I found the truth, and I owe it all to you. Radio 1 www.radio1.si